Minu nimi on Allar Veelmaa ja me räägime täna täisnurksest kolmnurgast. Orgumil üks täisnurkne kolmnurk, mille kaartitid on A ja B ning hüpotenuus C. Siis saab tõestada, et täisnurksest kolmnurgas kaartitite ruutude summa on võrdne hüpotenuusi ruuduga. Nii et täisnurkse kolmnurk, kaartitid A, B ja hüpotenuus C. A ruut plus B ruut on võrdne C ruuduga. Täpselt samamoodi ka kolmnurgas, mille kaartitud on M ja N ning hüpotenuus B, kaartitite ruutude summa M ruut plus N ruut on võrdne B ruuduga. Kui me tahame nüüd võrdusest A ruut plus B ruut võrdub C ruuduga avaldada kaartitit A, siis paneme kirja, et A ruut on C ruut miinus B ruut. See vahe on kindlasti positiivne. Ja A on siit ruut juur C ruut miinus B ruut. Ning täpselt samamoodi on võimalik meil avaldada ka kaartet B. B ruut on võrdne C ruut miinus A ruuduga ja B on siit ruut juur C ruut miinus A ruut. Vaatame nüüd kolm ülesannet. Leiame täisnurkse kolmnurga puuduva külje. Esimesel juhul on olemas kaks kaartetit ja otsitavaks on hüpotenuus. Pythagorase teoreemi järgi siis x ruut võrdne 4,8 ruut plus 5,2 ruut. Ja x ruut võrdub. No selleks leiame nüüd 4,8 ruutu ja 5,2 ruutu ja liidame nad. Tulemuseks saame 50,08 ja võttes sellest arvust ruut juure, saame ligikaudseks tulemuseks 7,1. Mõõtühikud me ei kirjuta, kuna meil algandmetes mõõtühikud ei ole. Teises ülesandes näete, on antud hüpotenuus ja üks kaartet. Otsitavaks on teine kaartet. Pythagorase teoreemi järgi ühe kaartiti ruut liita teise kaartiti ruut on võrdne hüpotenuusi ruuduga. Avaldame siit otsitava kaartiti ruudu 11,6 ruudus lahutada 6,3 ruut. Ja y on siis sellest ruutude vahest ruut juur. Ja tulemuseks saame, et y väärtus on ligikaudu 9,7. Need arvutused võib kõik taskuarvutiga ise üle kontrollida. Näete, meil on teada hüpotenuus ja üks kaartet. Ning otsitavaks kaartetiks on siis seekord siin kaartet Z. Jällegi Pythagorase teoreemi järgi 5,2 ruut plus Z ruut on võrdne
eli 5,4 ruutua. Avaltamme siis tälläkin siis Z-ruutu. Ruutuus. Lahut 5,2 ruutta. Ja kaatet Z. Näette sama ruuttamisen tulemus on 4,4 ruut lahutettu 5,2 ruuttia ruut juursellest. On ligikaudu 13,4. Nyt vaatlesimme kolme võimalust, kui antud kaks kaatetit või siis kahes kaatetist üks ja hypotenuus. Vaatleme nüüd natukene keerukamaid juhtumeid, kui meil on üks kaatet tähistatud x-iga ja hypotenus 2x-iga ning ühe kaateti pikkus on ruutul 27 ühikut. Aga kasutame jällegi Pythagorase teoreemi. Ühe kaateti ruut, x-i ruut ja teise kaateti ruut annab kokku meile hypotenuusi ruudu. Siin peame olema tähelepanelikult, et me eksiks hypotenuusi ruudu kirjutamisel. Et ei kirjuta kohemata mitte 2x ruutu ilma sulgudeta, vaid see 2x on meil kindlasti sulgudes, sest 2x ruutu ja sulgudes 2x ruudus on kahtlemata kaks hoopis erinevat asja. Nii et vaadake hästi tähelepanelikult, et sellist viga ei tee. Jätkame arvutust. X-i ruut. Ruutur 27. Ruut annab meile 27 tulemuseks. Ja paremale poole saame 4 X-i ruutu. Viies X-i ruutu paremale. Saame 27 on 3x ruutu ja edasi arvutamine käib juba nüüd praktiliselt peast. Jagame võrduse pooled 3-ga ja vahetame võrduse pooled. Saame, et x ruut on võrdne 9-ga, millest järeldub, et x on 3 või x on miinus 3, aga x on miinus 3 kahtlemata meile ei sobi, sest x tähistab ja tähendab ju 3-ga kaatet. Järelikult praegusel juhul x-i väärtus on 3 ja 2x-i on 6. Nii et otsitavad küljed järelikult on siis pikkusega 3 ühikut ja 6 ühikut. Nüüd tasub kindlasti üle kontrollida. Kui olete 3 ruut ja on 9, ruutul 27, ruut on 27, kokku on 36. Ja 6 ruut on 36 ja kõik labi. Teise kolmnurga toimime täpselt samamoodi. Kaatetite ruutude summa on võrdne hypotenuusi ruuduga. 2x sulgudes ja ruudus plus 3x sulgudes ja ruudus on võrdne 13 ruuduga. Sulgude avamiselt saame 4x ruutu plus 9x ruutu on võrdne 13 ruuduga. Me ei kirjuta, et see 13 ruut on 169, sest näete, me saame kohe teha oma arvutused lihtsamaks. Vasakul pool on 13x ruutu, paremal pool 13 ruut. Võrduse pooled jaguvad arvuga 13. Ja saame, et x-i ruut on võrdne 13-ga, millest järeldub, et üks x-i väärtus on ruutul 13 ja teine on miinus ruutul 13, aga seda teist me jällegi ei vaata, sest me ei saa seda siin kasutada. Ja otsitavalt küljed järelikult on siis 2 korda ruutul 13 ja 3 korda ruutul 13.
2 korda ruutu 3 võttes ruutu tuleb 4 korda 3 ehk 12. Ja 3 korda ruutu 13 ruutu tuleb siis 9 korda 13. Nii et paneme kirja vastuse. Otsitavad küljed on siis 2 korda ruutu 13 ja 3 korda ruutu 13. Kontrollime, kas täisnurk on tegemist täisnurkse kolmnurgaga. Kui kolmnurk on täisnurkne, siis kaartetide ruutude summa on võrdne hüpotenuusi ruuduga ja me ei tea, kas nüüd on tegemist seal täisnurgaga, aga sel juhul kontrollime, kas kahe lühema külje ruutude summa annab meile kõige pikema külje ruutu. Kontrollime siis. Ruut plus 6,3 ruut. Ja tasku arvutabil loomulikult leiame siis mõlema ruudu. Ja võrdleme siis tulemusi, et kas see võrdlus meil kehtib või ei kehti. Nii, ja kontrollimisel saime tulemuseks, et see kolmnurk on täisnurkne. Palun tehke need arvutused iseseisvalt läbi. Võtame nüüd teise kolmnurga, mille kaartete pikkused on 6,1 ja 9,0. Ja jällegi kontrollime, kas 6,1 ruut ja 9,0 ruut või lihtsalt siis 9 ruut arvutades. Annab meile kokku 10,9 ruudu. Vasakupoole väärtuseks me saame 118,21. Nii et jällegi tasub kõik arvutused endal üle kontrollida ja parema poole väärtus on ka 118,21. Nii et võrdlus tõepoolest kehtib ja mingit kahtlust ei teki, et kas see kolmnurk on täisnurkne või mitte. Esimese kolmnurga puhul muide, kui te tegite ise arvutused läbi, sa nägite, et see võrdlus päris täpselt ei kehtinud, oli väike erinevus vasakul ja paremal poolel, aga see on tingitud tulemust ümardamisest, nii et me võime öelda, et tõepoolest ka esimene kolmnurk oli täisnurkne. Kolmanda kolmnurga puhul näete, tegemist on täisarvudega 12 ruut ja 5 ruut kokku liita, annab meile 169 ja parema poole väärtus on 169, nii et teine ja kolmas kolmnurk on meil kindlasti täisnurksed. Ja esimese puhul võib nüüd natuke kahelda, et kui on tegemist täpsete arvudega küljepikkuste puhul, siis see kolmnurk ei ole täisnurkne. Kui on aga tulemused ümardamisel saadud, siis loeme selle kolmnurga täisnurkseks. Ja seda see pluss siin ka tähendab. Vaatleme nüüd ühte ülesannet. Joonisel on võrdhaarne kolmnurk, mille alus on 10 cm, kõrgus 12 cm ja küsitakse pindala ning ümbermõõtu. Kuna aluse kõrgus on teada, siis pindala saab kohe leida. Joonestame kõrguse. Ja paneme siia ka kirja. Alus on A ja kõrgus on H, nii nagu tavaliselt kokku lepitud nende täistega.
Joo, märgime üles siis, mis on selle ülesande juures meile antud. Ka eksam ülesande puhul eeldatakse, et kirjutame eraldi välja siis antud suurused ja kindlasti märgime ka, mida me otsime, mis on siis otsitav, mida me leiame. Ja vastusesse kirjutame loomulikult siis vastuse täislausega. Et meil on vaja siis leida pindala, pindala tähiseks on suur S ja ümbermaad. Tavapäraselt tähistatakse seda suured P-ga, kuigi mõnes õpikus on ka suur Ü. Aga siin me kasutame suurt P-d. Kolmnurga pindala arvutamiseks paneme kõigepealt kirja siis valemi. S on võrdne A alus korda kõrgus kahega. Ja tähistame nüüd selle võrdhaarse kolmnurga kaarted, või vabandust, mitte kaarted, vaid haarad siis tähega B. Ja ümber mõõtan alus liita kaks haara. Pindala, nagu ma ütlesin, saame me kohe välja arvutada. See on siis 10 korda 12 jagatud kahega. Ja tulemuseks tuleb 5 korda 12 ehk 60 ja kuna me mõõtühikud oleme sisse kirjutanud valemisse, siis on vastuseks 60 ruutsentimeetrit ja see ruutsentimeeter on meil sulgudes. Ümbermõõdu leidmiseks tuleb meil leida haara pikkus. Ja nüüd me vaatame, aha, kõrgus jaotab aluse kaheks võrdseks osaks, järelikult A kahendik on seal. H me teame ja paneme kirja Pythagorase teoreemi. B ruut on võrdne H ruut plus A kahendik ruut, aga paneme siia sisse arvud. A oli meil 10, järelikult pool sellest on 5 ja kõrgus on 12 cm. Järelikult haara ruut on 169 ja haara pikkus tuleb siit meil 13 cm. Ning saamegi leida siis selle kolmnurga ümbermõõdu alus ja kaks haara tuleb omavahel kokku liita. 10 plus 2 korda 13, 26 plus 10 on 36 ja tegemist on siis pikkusega, järelikult pikkusühik sentimeeter. Nii et tavaliselt me kirjutame vastuse just täislausega, siia märgime vaid saadud tulemused. Pindala on 60 ruutsentimeetrit ning kolmnurga ümbermõõt 36 cm. Järgmise ülesandes on meil tegemist võrdhaarse trapetsiga ning trapets kujutab endas jalgpalliväljakut. Miks see väljak nüüd selline just on, see pole antud juhul oluline, aga nii ta on. Selle trapetsi alused tähistame tähtedega A ja B. Ja olgu selle haarapikkuseks C. Ja küsitakse väljaku pindala hektarites ja sajandiku täpsusega. Meil on vaja nüüd joonestada see trapetsile kõrgus. Ja mõistlik on teha tegelikult isegi kaks kõrgust. Siis paistab meil pilt veidi ülevaatlikum. Ja kirjutame siis kõrguse juurde H ja teisele ka. Ja pikendame seda kõrgust ikka siis korralikult teise aluseni. Trapetsi pindala. Leitakse niiviisi, et võetakse alused, liidetakse kokku, jagatakse tulemus kahega ja kordatakse kõrgusega. Aga kõigepealt paneme siis kirja antud suurused. Üks alus on 100 meetrit, ehk väljaku külg. Teine väljaku külg on siis 80 meetrit. Ja mitte paralleelsed küljed on siis mõlemad 90 meetri pikkused. Ja leiame pindala. Nii et vaatame korra veel joonist, näete, kuna
ülemine alus on B, siis ilmselt see lõik, mis jääb praegu siin kõrguste vahele, on samuti 80 meetrit. Kokku on 100 meetrit, siis saame me väga lihtsalt leida selle täisnurkse kolmnurga kaoteti. Loomulikult on selle pikkus 10 meetrit. Ja nüüd on võimalik sellest täisnurkse kolmnurgast leida selle trapetsi kõrgus. Kümne ruut liita kõrguse ruut on võrdne siis C ruuduga, aga C väärtus on meil siis 90 ruut. Kõrguse ruut tuleb siis 8100. Lahutada 100, 8000 ja võttes sellest arvust ruut juure, saame me siis jalgpalliväljaku kõrguse teada. Ruut on 8000. Nii et võtke arvuti pealt ruutus 8000 ja saate 89,4 ja sulgudesse märgime siis meetrit. Nüüd on meil pindala arvutamiseks kõik osad, kõik detaili selles trapeetsis teab. Ja kirjutamegi näed. Pindal on A plus B jagatud 2 korda. Kõrgus. Asendame kõik tähed nüüd arvudega. Saame leida selle trapetsi pindala. Ehk siis teksti järgselt siis selle jalgpalliväljaku pindala. A väärtus oli 100, B väärtus 80, nii et oleks võinud ka peas kokku liita, 180 oleks saanud. Ja korrutame kõrgusega 89,4. Tulemuseks saame, et seal jalgpalliväljaku pindala on 8046 ruutmeetrit, aga kuna meie käes küsitakse pindala hektarites ja sajandiku täpsusega, siis me peame ruutmeetrit ära teisendama siis hektariteks ja tuletame meelde, et üks hektar on 10,000 ruutmeetrit. Seega selle jalgpalliväljaku pindala tuleb jagada 10,000. Paneme siis kirja võrdus, jagame arvu 8046,000, viime koma 5 kohta tagasi ja sajandiku täpsus järelikult tuleb 0,80 hektarit. Nii et täislausega vastus lõpuks siis, pidame küll täislausega siia ei kirjuta, aga paneme siis kirja tulemuse, et väljaku pindala on 0,80 hektarit. Järgmine ülesanne on väga eluline, nimelt üks memm kavatseb ületada tee ja ta tahab jõuda siis teisel pool ristmiku asuva koera juurde. Meil on teada sebrade laiused ja memm otsustab siis millegi pärast minna otse, rikkuda kõiki liikluse eeskirju. Kuigi ta peaks liikuma mööda punaseid nooli, näete, et koera juurde jõuda. Aga tema otsustab minna siis mööda kollast noolt. Ei kardada bussi ega autot. Ja sellised asjad võivad lõppeda muidugi kaunikesti halvasti. Aga loodame, et tal läheb see õnneks ja arvutame siis, kui palju meie memm siis võidab tee pikkuses, kui ta liigub mööda kollast noolt. Nii, märgime kolmnurga kaotetid 6,4 meetrit, 8,4 meetrit ja see on ka täisnurk
ja hypotenuus, se pikkusmerkki oli rea. Niin et mem peaks siis läbima 6,4 meetrit ja 8,4 meetrit, vabandust 8,6 meetrit ikka jah. Ja kokku saame siis 15 meetrit. Tegelikult ei läbida seda teed, vaid läheb otse ja Pythagorase teoreemi järgi leiame siis hypotenuusi pikkuse. Hypotenuusi ruut on võrdne kaatet ruutude summaga. Ja kui me võtame 6,4 ja 8,6 ruutu ja tulemused kokku liidame, siis saame tulemuseks 114,92. Võttes nüüd sellest arvust ruut juure, 114,92 juur. Ja me paneme siia nüüd täpse võrdusemärgi, kuigi võib panna ka ligikaudse võrdusemärgi. Ja saame tulemuseks 10,7 meetrit. Nii et tegelikult näete, on vaja siis selle ristmiku ületamiseks läbida siis 10,7 meetrit tegelikult. Ja loomulikult saame me teada selle vahe siis. Selleks on vaja siis 15 meetrist, mis oleks tulnud läbida, lahutada 10,7. Ja tulemuseks on siis 15 miinus 10,7 on 4,3 meetrit. No, ise küsimus on nüüd selles, et kas see 4,3 meetrine võit tasub sellist ääretult riski, nagu see mem siin ette võtab. Aga igal juhul tee tõepoolest niiviisi liikudes lühenev. Nii et vastus oleks kirjutades täis lausega. Memme tee lüheneb 4,3 meetri võrra. Ja vaatame üht ülesannet veel rombi kohta. Meil on antud rombi diagonaalid. Küsitakse rombi ümbermõõtu ja rombi pindala. Romb teatavasti on nelinurk, mille kõik küljed on võrdsed. Ja romb jaguneb neljaks täisnurkseks, omavahel võrdseks kolmnurgaks. Nii et kui me teame diagonaale, siis me saame tegelikult leida pindala kohe. Diagonaalid lõikumisel poolituvad. Nii et näete, see lõik, mis jääb sinna, on siis järelikult 12 cm ehk pool diagonaali pikkusest. Ja teine lõik on siis 5 cm ehk jällegi pool siis teisest diagonaalist. Pythagorase teoreemi abil saame me kätte selle täisnurkse kolmnurga hypotenuusi. Kaatetite ruutude summa on võrdne hypotenuusi ruuduga. 12 ruut plus 5 ruut on võrdne A ruuduga. Liites 12 ruudu ja 5 ruudu saame kokku 169. Ja järelikult küljepikkus on 13 cm. Nii et meil on teada, et kõik selle rombi küljed on 13 cm pikad ja kuna rombil on 4 võrdse pikkusega külge, siis järelikult ümbermõõt on 4 korda 13 cm. No, pea 4 jaad kohtlemata, paneme ikka enne valemi kirja, kui hakkame arvutama. Ja tuleb tulemuseks siis 4 korda 13 ja see on siis
52 senttimetriä. Pintala. Saamme määrittää diagonaalit kautta D1 korda D2 ja katsot kahdeka. Ja kuna meil on diagonaalid juba ülesande alguses antud, siis me võime kohe niimoodi teha või võime ka arvutada siis täisnurksete kolmnurkude kaudu, nagu ma enne juba rääkisin, et võtame siis leiame ühe kolmnurga pindala ja korrutame neljaga, tuleb siis 12 korda 5 ja katsud kahega on, näete, 4 ja 2 ära taandada. Kokku tuleb meil siis tulemuseks 120 ruut sentimeetrit. Nii et oleme leidnud siis kolmnurga ümbermõõdu või õigemini ka rombi ümbermõõdu, rombi vist oli jutt. Nii et leidnud rombi ümbermõõd ja rombi pindala täisnurksete kolmnurkade kaudu, nii et paneme siis kirja vastuse, ümbermõõd on 52 sentimeetrit ja pindala on 120 ruutsentimeetrit.